Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yuhsyarun nasu ajwa'a ma kanu qabl." Manusia nanti bila mana dibangkitkan di padang mahsyar berada dalam keadaan selapar-laparnya yang tidak pernah lapar sebelumnya. Wa 'atasha ma kanu qabl, dan berada dalam keadaan hausnya yang tidak pernah haus sebelumnya. Wa 'ara ma kanu qabl, dan berada dalam keadaan tanpa penghalang pakaian yang menutupi tubuh badannya, dengan dalam keadaan yang tak berpakaian. Wa ansarma ma kanu qabl, dan berada dalam keadaan kesusahan yang tidak pernah susah sebelum itu. Faman al'ama lillahi al'amahullah, barang siapa yang ketika di dunia memberikan makan kepada orang lain kerana Allah, maka di sana nanti ketika lapar akan diberi makan oleh Allah. Wa man saqa lillahi saqahullah, barang siapa yang memberi minum kerana Allah di dunia, maka akan diberi minum oleh Allah nanti di akhirat. Wa man kasa lillahi kasahullah, barang siapa yang memberikan pakaian, memakaikan pakaian kepada orang lain di dunia, maka akan dipakaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man 'amila lillahi kafahullah, barang siapa yang beramal di dunia kerana Allah akan dicukupkan oleh Allah. Fa idza kharaju min quburihim, bila mana keluar daripada kubur-kubur mereka, umiru bil masir ila ardil mahsyar, dan juga mereka akan digiring menuju kepada padang mahsyar, dan ianya adalah merupakan tempat atau bumi yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu di kawasan negeri Asyam, yang digiring mereka itu oleh para malaikat. Demikian keadaan mereka yang berada ketika dibawa menuju kepada mahsyar. Dalam hadis yang lain, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berfirman, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi illa sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh." Dan 7 golongan yang akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala di hari tiada perlindungan kecuali perlindungan Allah. Mereka berada dalam keadaan lapar, berada dalam keadaan haus, sementara matahari pun juga berada berhampiran dengan kepalanya, dikatakan jaraknya 1 batu atau 1 mil. Mengikut ketika itu jaraknya atau dekat lagi, Allahu a'lam. Mengikut hitungan apa batu pada ketika itu, karena keadaan sudah berubah. Dekatnya matahari di atas kepala manusia yang menyebabkan setiap manusia itu mengeluarkan keringat, dan masing-masing keringatnya itu akan bertakung mengikut amalannya ketika berada di dunia. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada matahari akan mendekati kepada setiap orang nanti di akhirat, yakni sekadar 1 mil, dan manusia akan mengeluarkan keringat. Di antara mereka ada yang sampai keringatnya sampai kepada buku lalinya, di antara mereka ada yang sampai kepada pertengahan betisnya, di antara mereka ada yang sampai kepada lututnya, di antara mereka ada yang sampai kepada pahanya, dan di antara mereka ada yang sampai kepada pinggangnya, dan di antara mereka ada yang sampai kepada mulutnya. Wa asyara biyadihi dan Nabi berikan isyarat dengan tangannya sambil meletakkan jarinya pada mulutnya seperti ini. Keadaan keringat yang akan menumpuk mengikut yang akan bertakung mengikut amalannya ketika berada di dunia. Ada yang sampai berlari pertengahan betis, sampai kepada lutut, sampai kepada paha, sampai kepada pinggang, dan terakhir sampai kepada bahagian mulut. Ada yang tenggelam juga. Demikian ketika dipersoalkan kepada ulama hadis mengenai hadis ini, bagaimana keringat itu boleh bertakung sementara yang namanya cair itu akan akan menyatu, yakni tidak akan bertakung seperti itu. Kalau sementara manusia berada di padang mahsyar, waktu itu adalah berdiri di satu padang, semuanya adalah berdekatan, dan bukan berada dalam satu bilik masing-masing untuk tengok, menempatkan takungan kepada keringat. Bagaimana keringat akan bertakung kepada setiap individu yang berada di satu padang tanpa ada penghalang satu dengan yang lain. Diberikan perumpamaannya adalah bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan mukjizat kepada Nabi Musa dengan mengumpulkan kepada lautan yang sepatutnya
juga untuk menjadikan keinginan manusia untuk tidak bercampur dengan keinginan orang lain, berkadarkan dengan amalannya ketika berada di dunia. Demikian gambaran yang diberikan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tentang keadaan manusia nanti berada di padang mahsyar. Ketika mereka berada di padang mahsyar, terdapat berbagai macam kerana ataupun tanda-tanda yang dinampak kepada manusia pada ketika itu. Ada yang dinampak daripada mereka seperti golongan mereka orang-orang yang makan riba ketika berada di dunia akan dinampak dalam keadaan seperti mana orang yang kena rasuh, sehingga orang lain bila mana nampak kepada orang itu yang perbuatannya seperti mana kena rasuh, maka mereka akan tahu inilah orang yang makan riba ketika berada di dunia. Maka juga diberitahukan tentang orang yang suka melakukan perbuatan zina ketika berada di dunia, maka akan dinampakkan masyarakat kemaluannya dalam keadaan yang mengerikan. Dan demikian juga orang yang suka minum arak ketika berada di dunia, nanti dibangkitkan dalam keadaan membawa botol atau gelas-gelas arak itu sendiri. Dan demikian orang yang suka mengungkapkan keburukan orang lain, riba atau mengadu domba, akan dinampak lidahnya meleleh ke bawah. Ini adalah gambaran-gambaran yang ditunjukkan yang sudah orang walaupun tidak kenal kepadanya akan tahu perbuatannya apa ketika berada di dunia. Orang yang ketika berada di dunia bakhil, tidak mengeluarkan zakat, maka akan seakan-akan dililitkan di lehernya itu umpama ular, sehingga nampak orang akan tengok dan kenal ini orang ketika berada di dunia tidak mengeluarkan zakat, dan dikiaskan kepada amalan-amalan yang lain daripada amal perbuatan wajib yang ditinggalkan atau perbuatan maksiat yang dilakukan, akan dinampakkan gambaran-gambaran tertentu kepada orang yang melakukannya ketika berada di dunia. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala, yu'raful mujrimuna bisimahum wa yukhadhu bin nawasi wal qadam. Yu'raful mujrimun, orang-orang yang mujrim yang melakukan maksiat ketika berada di dunia akan dikenali melalui tanda-tandanya, walaupun tak tahu jenayah apa yang dilakukan oleh orang itu daripada keadaan yang dinampak daripada jauh, maka orang akan tahu ini orang yang begini, ini orang yang begini. Demikian untuk menghina dan memburukkan tentang perbuatan itu ketika di dunia, sampai di akhirat nanti keadaan yang lebih buruk akan ditunjukkan kepada orang yang melakukannya ketika berada di dunia. Waliyadzubillah. Demikian baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menggambarkan tentang keadaan di padang mahsyar, dan semua orang akan berdiri di tempat yang sama, termasuk hayawan, termasuk jin, semuanya akan berada di tempat yang sama. Masing-masing akan menghadapi perhitungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan hanya orang-orang yang ketika di dunia itu melakukan satu amalan, yang amalan itu menjadi satu sebab perlindungan kepadanya di saat ketika itu tiada perlindungan kecuali perlindungannya Allah. Di antara mereka ada 7 golongan. Dan hadis yang saya bacakan sebentar tadi, 7 golongan yang dilindungi oleh Allah nanti di hari kiamat, di hari tiada perlindungan kecuali perlindungannya Allah. Dilindungi daripada keringannya, dilindungi daripada panasnya, dilindungi daripada laparnya, dilindungi daripada hausnya. Siapakah mereka? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi wa la dhilla illa dhilluh. 7 golongan yang dilindungi oleh Allah, yang tiada perlindungan kecuali perlindungan Allah. Yang pertama adalah imamun adil, seorang pemimpin yang adil. Yang kedua adalah syabun nasya'a fi ibadatillah, anak muda yang dia tumbuh dewasa dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, seseorang yang hatinya itu jatuh hati dengan masjid, suka dengan masjid, kerap pergi ke masjid, mengimarahkan kepada masjid, merasa bertanggung jawab kepada masjid. Hatinya yang tergantung dengan masjid itu termasuk daripada orang yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala nanti di hari akhirat. Yang keempat adalah warajulani tahabba billah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. 2 orang yang saling kasih mengasihi karena Allah, bertemu bersahabat karena Allah, berpisah satu dengan yang lain karena Allah Subhanahu wa taala. Persahabatan yang kita, seorang pun daripada kita tidak mempunyai sahabat, semua kita mempunyai sahabat. Yang membezakan adalah dasar persahabatan itu untuk apa? Adakah dasar persahabatan hanya kepentingan masalah keduniaan sahaja? Tidak
sehingga yang dikeluarkan tangan kanan tak diketahui oleh tangan kiri. Simbol daripada tersembunyinya sedekah dan tak mau tunjuk kepada orang lain ataupun cerita kepada orang lain. Yang terakhir adalah warajulun dzakarallaha khalian fafadhat 'ainah, dan seseorang yang mengingati Allah, berpikir kepada Allah, bertafakur tentang ciptaan Allah, untuk kenal kepada Allah, untuk hampir kepada Allah. Dalam keadaan itu mereka adalah menitiskan air mata karena takut kepada Allah. Yang menangis karena Allah itulah yang termasuk dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat. Berapa banyak mata kita ini menangis karena kehilangan orang yang kita kasihi. Berapa banyak mata kita ini menangis bila mana ada benda harta kesayangan milik kita hilang daripada tangan kita. Berapa kali mata ini menangis bila mana berpisah dengan orang-orang yang dikasihi untuk pergi belajar atau lain sebagainya. Dan berapa kalikah mata ini meneteskan air mata karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala, karena rindu kepada Allah. Ketika membaca Al-Quran, pernahkah mata ini basah dengan air mata karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala? Ingat bahwasanya titisan air mata karena dunia, titisan air mata karena berpisah dengan orang yang dikasihi, tidak termasuk daripada titisan air mata yang dilindungi oleh Allah nanti di akhirat, yang tiada perlindungan kecuali perlindungan Allah. Hanya air mata yang menitiskan air mata, hanya mata yang menitiskan air matanya karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Hiasi mata ini ketika berada di dunia untuk membaca Al-Quran dan menghayatinya, serta takut dengan hukuman Allah, agar supaya nanti di akhirat mata ini tak perlu lagi untuk menangis. Kata baginda Rasulullah SAW, kullu ainin bakat yaumil qiyamah, semua mata nanti di hari kiamat akan menangis. Di hari kiamat semua mata, illa ainan, kecuali dua mata sahaja yang tak perlu untuk menangis. Yang pertama adalah mata yang ketika dunia jaga fisabilillah, dan yang kedua adalah mata yang menitiskan air mata kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua mata ini yang tak perlu untuk menitiskan air mata. Dan dalam riwayat yang lain, orang yang menitiskan air mata di dunia walaupun hanya sebesar seekor lalat, maka tak akan menangis nanti di akhirat. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, orang yang menitiskan air mata di dunia kerana takut kepada Allah, hatinya bersih, hatinya lembut. Tapi yang susah untuk menitiskan air mata kerana takut kepada Allah di dunia, hendaklah memperhatikan keadaan hatinya. Perlu untuk dilembutkan dengan Al-Quran, perlu dilembutkan dengan keadaan yang mengirunkan nanti di akhirat, supaya hati itu menjadi lembut dan luluh, tidak keras dengan sentuhan daripada Al-Quranul Karim. Innal qalba la yasda' kama yasda'ul hadid, sesungguhnya hati ini boleh berkarat seperti mana berkaratnya itu besi. Wajilabuha, dan ubat untuk membersihkan karatnya hati ini adalah dengan membaca Al-Quranul Karim. Hati ini akan menjadi karat seperti besi dengan bermaksiat kepada Allah, derhaka kepada Allah, ingkar kepada Allah, ghaflah, lalai dari Allah, banyak perkara-perkara yang melupakan kita dari Allah. Maka hati ini adalah semakin keras sehingga susah untuk disentuh dengan nasihat dan teguran, termasuk ketika membaca Al-Quranul Karim. Baca Al-Quran, hayati Al-Quran, carilah rasa takut ketika membaca Al-Quran, titiskan air mata. Fa'inam tabki faltatabaka, kalau kamu tak boleh menangis betul-betul, berpura-puralah menangis, yakni paksakanlah diri kamu untuk menangis. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal yadhaku qalilan wal yabku katsira. Allah berfirman dalam Al-Quran, banyaklah sedikitlah kamu dalam ketawa dan banyaklah kamu di dalam menangis, kata Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, perjalanan berada di padang mahsyar ini akan berjalan panjang. Wal yawmu 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Satu hari pada mahsyar nanti adalah umpama 1000 tahun daripada perjalanan hidup kamu berada di dunia ini. Berapa umur kita yang Allah bagi di dunia? 60, 70, 80 tahun, belum sampai 1%, belum sampai kepada 10% daripada satu harinya di akhirat nanti. Umur yang Allah bagi kepada kita di dunia
jauh daripada satu hari di akhir akhirat, sementara orang akan mengalami perjalanan hidup di akhirat yang begitu panjang. Ta'rujul malaikatu war ruhu fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sanah fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Di hari di mana akan naik malaikat dan juga ruh, yang hari itu adalah selama 50 ribu tahun. Tadi Allah sebutkan satu hari 1.000 tahun. Allah dalam surat Al-Ma'arij menyebutkan 50 ribu tahun. Kita ada 50 destinasi yang akan dilalui oleh manusia, yang setiap destinasi itu 1.000, maka 50 destinasi adalah 50 ribu tahun. Berapa pernah dibandingkan dengan umur manusia yang ada di dunia ini? Ini belum lagi masuk surga, belum lagi waliyadzubillah akan dihukum oleh Allah di neraka. Perjalanan hidup yang akan ditempuh bermula daripada bangkit sampai akan menghadapi masuk pintu surga atau neraka waliyadzubillah, masih tak sampai kepada sedikit pun daripada lamanya untuk berada di dunia. Sesungguhnya keadaan itu adalah keadaan yang menurunkan bagi mereka orang-orang yang beriman. Demikian kata baginda Rasulullah digambarkan oleh Nabi Muhammad SAW tentang dahsyatnya keadaan pada mahsyar ketika itu, sehingga sebahagian mereka orang-orang kafir mengatakan, ya Allah, selesaikan kami daripada sebidah walaupun bagi neraka takut. Menunjukkan sudah tidak larat berada di padang mahsyar, dahsyatnya berada di padang mahsyar, sehingga mereka mengatakan, ya Allah, lepaskan kami, angkatlah kami, pindahkan kami daripada tempat ini walaupun pergi ke neraka. Dia tak tahu bagaimana di neraka lebih teruk berbandingkan di padang mahsyar, tapi nak mengungkapkan bagaimana tidak kuasanya, tidak mampunya mereka berada di padang mahsyar, minta dipindahkan walaupun ke dalam neraka. Yang penting tak nak berada dalam keadaan sedemikian. Waliyadzubillah, sallamanallahu wa iyyakum auladana wa dzurriyyatina min tilkal ahwa al-muhila ya rabbal alamin. Adalah keadaan yang digambarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Di situ baru manusia akan berusaha untuk mencari pertolongan. Tapi kepada siapa mereka akan meminta pertolongan? Adakah seperti mana di dunia akan datang kepada orang-orang yang berjabatan, ataupun orang-orang yang ada kedudukan, nak cari orang tengah, ataupun nak cari orang yang boleh menyelesaikan permasalahan kita? Pada ketika itu, orang tengah ketika berada di dunia, orang berjabatan pun ketika berada di dunia, yang dulu ketika di dunia boleh setelkan masalah-masalah tertentu, akan berada dalam keadaan yang sama, juga mencari orang lain juga untuk tolong. Keluarga tak boleh nak tolong. Yauma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughnihi. Di hari orang akan lari daripada saudaranya, daripada pasangannya, daripada anaknya, daripada ibu dan juga ayahnya, masing-masing lari. Bahkan satu dengan yang lain ahli keluarga ini kalau boleh nak cari keluarga terdekatnya, nak tuntut kepadanya. Bapa akan cari anak, nak tuntut, aku dah bela engkau, aku dah bagi nafkah kepada engkau, aku dah bagi segalanya kepada engkau. Kali ini aku tuntut ihsan yang aku bagi kepada engkau untuk kau balas kepada aku. Anak pun akan tuntut kepada bapaknya. Bila mana bapaknya tak tunaikan hak pendidikan dan juga nafkah kepada anak, aku dilahirkan oleh engkau tidak tunaikan hak aku tuntut kepada engkau. Maka dalam hal ini bapak lari daripada anak, anak pun lari daripada bapak karena khawatir akan saling dituntut. Demikian kepada emak, istri dengan suami pun macam itu juga di dunia. Sayang apa semua sekarang di dunia, okey, nanti di akhirat ya Allah akan tuntut menuntut satu dengan yang lain. Akan berlaku. Yauma yafirru al-mar'u min akhihi, orang akan lari daripada saudaranya, wa ummihi wa abihi, daripada ibu dan juga ayahnya, wa sahibatihi wa banihi, daripada istri dan juga anak-anaknya, semua akan lari. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughnihi. Masing-masing hanya sibuk dengan dirinya sendiri, tak perlu pada orang lain. Ini hakikat yang akan dihadapi oleh manusia pada ketika itu. Maka mereka akan pergi kepada siapa? Kalau ahli keluarganya pun sudah lari satu dengan yang lain, mereka akan datang kepada para anbiya. Datang kepada Nabi Adam, wahai Adam, kamu adalah bapa kepada kami semua, kami lahir dalam keturunan kepada kamu, dan kamu adalah orang yang makhluk pertama dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Turunlah kami daripada
kepada giliran. Demikian juga keadaan seluruh makhluk pada ketika itu, termasuk hayawan yang belum ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala hukumnya daripada kisah yang akan ditegakkan kepada mereka, sehingga dalam hadis dinyatakan akan dibangkitkan oleh Allah kambing yang bertanduk dan kambing yang tidak bertanduk, yang ketika di dunia yang satu menghantam kepada yang lain, di akhirat yang dihantam akan diizinkan untuk menghantam kepada yang menghantam di dunia. Selepas itu akan dijadikan debu masing-masing oleh Allah. Kejadian ini disaksikan oleh seluruh makhluk, termasuk daripada orang kufar, sehingga mereka mengatakan ya laitani kuntu turaba. Kata orang-orang kafir mengatakan andai aku jadi debu macam binatang itu. Takut karena apa? Karena melihat bagaimana dahsyatnya yang akan dihadapi oleh mereka nanti di hari kiamat. Bila mana ini kambing yang hanya mengumpul dengan tanduknya, kambing tak punya alat, kambing tidak diberikan oleh Allah kelebihan seperti mana Allah berikan kepada manusia yang dapat membedakan yang hak dengan yang batil. Tindakan kambing itu hanya tindakan kepada sifat nafsu yang diletakkan oleh Allah, dan tidak tahu akal pikirannya perbuatan itu adalah tidak benar dan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila ini manusia yang diakal pikiran waras oleh Allah Subhanahu wa taala, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana indahu madlamatun," barang siapa yang melakukan kezaliman ketika di dunia, falyatahallal, mintalah dihalalkan sebelum nanti di akhirat akan dihadapkan oleh Allah kepada orang yang dizalimi, yang diambil haknya ketika di dunia akan dituntut, tapi tuntutan di akhirat nanti tidak lagi dunia yang akan dituntut, tidak ada lagi tamparan ketika di dunia yang menampar, tidak akan diminta tuntutan tamparan juga di akhirat, karena tak ada guna menampar di akhirat. Tapi yang dituntut adalah bagi kepada aku kebaikan yang kamu buat di dunia. Kali ini aku nak tuntut balas bukan dengan sama perbuatan yang kamu buat di dunia, tapi aku nak balasan daripada kamu kebaikan yang kamu buat. Bagi kepada aku sesungguhnya aku amat memerlukan kepada kebaikan. Atadruna minal muflis, kata Nabi, tahukah kamu siapa orang yang bankrupt? Mereka menjawab, ya Rasulullah, orang yang bankrupt adalah bankrupt orang tak ada duit dinar atau dirham. Kata Nabi, orang yang bankrupt nanti di akhirat. Ini pun Nabi berikan gambaran. Bankrupt di dunia adalah bukan bankrupt sebenar. Bankrupt yang sebenar